Kita lagi proses pemasangan kaca film di mobil Di mobil Rush. Ini lagi proses pembersihan ya. Teknisinyo mokok ya. 40 sama 80. Nanti kita sambung lagi ya.